Helo, enw fi di Mabon, Helo, enw fi di Ilyd. a rydyn ni ddau yn blwyddyn 7 yn Ysgol David Hughes. Heddiw, da ni'n bod yn siarad am iechyd a lles. Mae cwsg yn ofnadwy o bwysig i'r menydd a corff. Da ni wedi bod yn siarad am NSPCC a Childline sy'n helpu plant, ac da ni wedi bod yn siarad am cwsg i helpu'r ymenydd a'r corff. Rydym hefyd wedi bod yn siarad am y 5 awgrym llesol. Mae un o hein yn dod o dan ymarfer corff. Mae ymarfer corff wedi gwneud llawer blwyddyn yma'n barod. Da ni wedi gwneud traws glad a da ni wedi gwneud llawer mwy fatha yoga a mwy ddod. Rydym hefyd wedi bod yn cynllunio gêm a mae'r cynllun yma yn mynd am y 3 wythnos nesaf. Gêm i di Snakes and Ladders, ond ti angen ateb cwestiynau am cwsg, ffitrwydd a llawer mwy. Gem fi ydy gem bwrdd. Yr unig ffordd sy'n mynd i fyny ydy i ateb cwestiynau am cwsg a iechyd y lles. Ffefryn pwnc i ydy ymarfer corff, hew ti'n cael symud rownd a ti'n cael gwneud lot o ffitrwydd. Fy hoff pwnc i ydy iechyd y lles i ddysgu sut mae'r ymenydd yn gweithio ac sut i cadw'n iach.